O dobri ljudi koji brinete o sebi, o tragaoci iskreni koji ste na ratištu, a mir tražite, pripazite dobro na ljudska srca. Jer niti ovaj svijet, niti vjerovjesnici poslani, ni najsvetija mjesta nisu ni radi čega, već samo da podsjete na onaj izvorni savez između čovjeka i Boga. Da podsjete na ono blago koje je u srcu svakog bića. Da se pripazi na to stanište, jer džaba nam svi naši ratovi i sva naša traženja, ako se ljudsko srce na pravdi Boga povrijedi i nasekira. Jer ono što će doći na kraju imalo je neki svoj početak. Nama pod ovim velikim nebeskim svodom sve je veliko i novo, a u stvari je prastaro i poznato. Kao radost vraćanja kući. Opet biti sa dragim ljudima i zagrljaj i poljupci draga srca. Tek kasnije, kad smo vidjeli kako nas ovaj život prevari, dođoše sa osjećanja i iskrenija Bogu predaja. Međutim, jednu drugu stvar da te pitam. Ti dolaziš iz mog kraja. Ti znaš šta se tamo dešava i znaš šta me boli. Reci mi kad si kretao, jesi li vidio ispod onog mog prozora ono staro drvo šljivino ili opet procvalo? I visi li još na zidu ona sinija?